Ni sa bula vinaka tale, ni sema tu mai ena yakavi ni vakadromu siga nikua ena yawa bibi ni Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Dua tale na yakavi ni veivakamarautaki, e kalawaca na ikaciwa ni siga, nikua na yakavi ni siga Lotulevu, ni vinaka tu ena vuku ni veisemati. Ena yakavi vinaka ni na yau Mika Qalobula. Elena Domoni. E qo de Mesi Kaka. Da vakavinavinaka vei Punjas ena nona veitokoni tiko. Condolences to the Punjas family. Dina sara, isa. Na nona sa mai kacivi na founder ni Punjas ena noda vanua. Vakabauta ni solia ga tiko na oloolo, na vuvale vaka Punjas, vei ira kece sara na staff sa vagolea tu na vakanuinui vinaka. Ke warai o Punjas, e warai na bin, e warai na buja, e warai tale ga ni da na mai veitokani ena Dredre Ga Mo Cegu. Bisikete. Ena yakavi vinaka. Ena bisikete, na falawa, na falawa, na cookies, na cookies, na keke, right, kei na kena veimataqali taucoko sara. Na tea. Donu vakavinaka, sa vagolea tu na vakanuinui vinaka levu. Ena vuku ni ituvatuva sa toka ena loma ni vuvale, ena kena talaci e dua na duruvesi ni kabani na Punjas ena noda vanua. E cava vakaisisitaka? Sega, da raica ena mawe ni ligana, sa da mai kei vakila kece tu qo. Right, o ira kece na Na mawe ni ligana qo na sa tukuna qo iko. Ya, right. Raica qo na kaukaua ni sponsor. Na Dredre Ga Mo Cegu, e? E, dina sara. Tou mai tukuna qo. Vakavinavinaka vakalevu vei Punjas, vinaka vakalevu sara na nomuni veitokoni. Ena siga Vakarauwai tale ga qo, ena tu tale tu ga kina na kaukaua ni Punjas. Donu vakavinaka. Tu tale kina o tamadra levu mai na rara mai Lautoka. Right. Ena vu ni veiqaravi. Donu vakavinaka. Ni o sa na gole yani na Vakarauwai qo mo lai sara kina, nanuma mo na volia na buja. Na buja nei Punjas. Na nona ivoli. Tiko tale ga nodratou tende. Ni ko sa na volia na buja, dua na veisisivi keitou dau cici vakalomadrara. Mo na kania tiko na kemu buja, sa qai toso yani neitou cameraman me na tabaki iko. Vakamacalataka mada na cava na buja, na bean, sa na bisikete? Na bean. Oh, okay. Na buja bean. Alright. Buja mixed bean. Oh, okay. Na gauna ratou sa na tabaki iko kina na camera, sa na qai viritaki va na screen, ko dau tiko lomadrara. Io. Na gauna sa na viritaki kina na screen, o iko o ka na veisisivi mo na kalougata ena dua na kateni buja bean. Qori. Kena ibalebale ni oti na qito na siga Vakarauwai, e soli dua na kemu kateni buja. A tamani kana bean. Tamani kana bean. E yara ni kemudou sara na Siga Tabu. Vakabibi vei iko Elenoa kevaka gole yani kina mo dou na qaqa, kemudou vaka-Siga Tabu. Na kateni buja. Kena ibalebale kakua ni vakalalataka. E sega wale ga ni o lai sara qito, rawa tale ga ni o ka na veisisivi mo na kalougata ena so na icocovi. Na turaga qo, o cei qo, Punja? Na founder ni Punja. Io. O koya tale ga bau vakasea tale tu ga ena loma ni kabani qo, na kena tauyavu. Right. Na kabani na Communications Fiji Limited. Sega wale ga ni kabani qo, levu tale na veikabani e soli vakasala kina na turaga qo o Punjas, ena vuku ni kena cicivaki na bisinisi me yacova tu mai na veivanua era sa yaco kina ena gauna nikua. Vakavoleka kina vakanuinui vinaka vei kemudou kece sara na staff nei Punjas mai Lautoka ena vuku ni veiqaravi ena yakavi edai. Vakabula vei kemuni na wekada ni sa qai dola wale simani, dau namaka tu na Dredre Ga Mo Cegu. Dina sara. Vakabauta ni levu vei keda na marau. Right. Eda na veiraici, dua tu mada kena high five. Donu vakavinaka. Ni sa vakanadaku keda e dua na cagilaba. Right. Dina sara. Ka da mai qoroqoro ena mawe ni ligadra. Dina sara. Ena veika mai cakava, boko na livaliva. Io. E maca na wai. E takosovi na ituvatuva ni matavuvale. Dina sara. Tuvatuva ni matanitu. Na vuli vei ira na luveda. Ena vuku ni veika cakava. O cei na yacadra na gone turaga sa bale, sa pasi? Vaianu. Vaianu, right. Vaianu. Cyclone Vaianu. Cyclone Vaianu. Right. Donu vakavinaka. Au vakabauta ni vuka sara tale ga era na ia toka qo me vaka ni sa vakanadaku ya. Io. Sa qai ia tu na kena sagai me cokonaki. Isa. Caka tale cokocokonaki. Vakabibi vei ira na wekada era vakacacani vakalevu ena cagilaba qo, e? E sawa. E sawa. E dina sara. E sesa vakara, Lautoka, Nalugu. Kadavu, Yatulau. Isa. Vei keda toka qo e Suva. Io, dina sara. Donu vakavinaka. Waraki toka dua na koronivuli ya mai Malolo. Kabasu toka na baba ni koronivuli oya. Vagolea tu na vakanuinui vinaka ni qaravi toka na nodra cokonaki tiko o ira na luveda. Nikua ra sega ni vuli kina o ira era ena wasewase loma. Tokalau kei na Ceva, vuli ga o ratou mai na vualiku ni noda vanua. Ia vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni kena sa cokonaki tale tiko na noda itikotiko. Veivanua eso e vakilai kina na luvu, vakanuinui toka na gaunisala na Queens Highway. Veibaleyaki na veivunikau ena loma ni gaunisala, da vakavinavinaka ena vuku ni nodratou veiqaravi tiko na tabana ni gaunisala ena kena sagai me drodro tiko na veitosoyaki. Se cava, marama tau? Io, dina sara. Au vakasamataka tiko o ratou mai Lautoka, na yaca ni Lovu. Aha, ko valeqai sara vakalevu na waluvu. Io. I I Lautoka. Rasa. Io, dua na vanua i Lautoka. Au sa lomani iratou dina. Io, mai. Lomana dina na itikotiko ya. Donu. Niu sa raica tu ni lomani itikotiko mada ga ya. Io. E kui sara tu ga kina na wai. Isa dina. Kui sara tu ga. Kena wasa, ni dua na gone viritaki. Rawa. Sa dina. Rawa. Au vakananuma ga na gauna ni sa oti kina qo. Io. Na revurevu na biuta tu mai. Donu vinaka. Kerei vei keda na itubutubu dau ni veisusu me ra qaravi, me ra laurai vinaka tiko na luveda. Vakabutari na wai ni gunu. Vakabutari na wai ni gunu. Io. Me ra vakaivava tiko. Donu vakavinaka. Rawa ni mavoa, rawa ni yaco na, cava na mata, minimanu. Minimanu. Right. Kece qo. Me da maroroi vinaka tiko na luveda. Kemuni marama tau, dodonu mo ni kua ni guilecava e Lautoka. Baleta e dua na vanua mo ni na guilecava dredre. Na siti ni suka kamikami. Io, baleta niu vuli mai kina. Au kurabui. Vakadalo. Au vuli mai kina. Au kidacala. Sara, ni o guilecava tiko eso na tikini vanua mai Lautoka. Baleta dodonu me na nomu abaca. Sega, baleta o koya sega ni muria na gaunisala levu, o koya cross cut. Proud sponsors of the Fijian Drua. Sa vinaka, ni sa bula vinaka tale wekada ni veitokoni wili mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua na marautaki, so era rarawa. Mai cava? So era mai bikai tu ena luluvu. Ni so na itokani lewe ni matavuvale, era sema vakadra ena noda vuvale, era mai kacikaci ni cagi. Donu vakavinaka. Da vakanuinui vinaka ni na sobu tu na vakacegu ena loma ni matavuvale levu vaka Punjas. Right. Matavuvale levu vaka Viti FM. Matavuvale levu ena noda vanua. Right. So tale ga na gauna oqo era vakila ni sega ni taucoko tu na ituvaki ena loma ni vale. Io. Ena veika mai cakava na ualuvu vata kei na, ia, se vakasalataki tu qo Viti na gauna oqo na taubi ni uca. Donu vakavinaka. Kere kei na noda qaqarauni. So vei keda na via veivutuni, na vuniniu, na vunimago, dodonu me sa musu rawa. Right. Me ra vagalalataki baleta sega ni vakavuna tiko na moce vinaka. Io. Ni vale ga ki Vituba. Io. Vale ga rai vaqo. Dina sara. Cabolo toka mai, sabaka toka mai na dela ni vale na drau ni niu. Io, roba, roba. Roba. Koya eda vakanuinui vinaka ni da na qarava tu kina vakavinaka na kena itavi. Donu vakavinaka. Na gauna oqo. Vakanuinui vinaka tale tu ga ni vei kemuni sara na luve i Viti ni sema tu mai na veiyasai vuravura. Era na leqataki keda tale tu ga mai na weka ni vale. Sa vakacava tiko kemudou? Vakacava tiko na cagi, vakacava tiko na bula mai Viti? Vakanuinui vinaka tale tu ga ni na vu ni qaravi tavi mai na tai ni vuravura qori. Ena, ia, ke vinaka nikua. Na vakabula tu yani vei rau na veiwatini mai Igiladi. O, vei Mister kei Missus Vugona. Right. Vakabula tale tu ga vei Mister Tawake kei Missus Tawake, vei turaga Tovata o Peter Tawake. Right. Ena vanua levu tale ga o Mereke. Ia. Bula vinaka, o, mai na vanua levu o Mereke, vei Sairusi Vakaloloma kei Sitiveni Sorokacika. Rau bula tubuna. Rau sema sara tu mai Sacramento. Vakavititaka na Sacramento mai Amerika. I Sacramento. Ia. Sa na vanua rau sema tu mai kina o Vakaloloma Sairusi. Ia. Vata kei Sitiveni Sorokacika. Right. Sa bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei dua tale ga na wekada tu qo. Mai tubuna. Sema sara tu mai na vanua levu qo, Lewa Kabuleka. Oi. Oi, right. O Lewa Kai, io. Sa loloma vakabibi tiko. Turaga tau Kaminieli Aseri. Io. Right. Kaminieli Aseri. Right. Lewa Kabuleka, Lewa Kai. O. Sa dina? Io, loloma vakabibi tiko vei Lewa Tavola. Sa dina. Ni o Lewa Kabuleka, iko mo tukuna vua, qai loloma vakabibi yani vei Lewa Kabu Balavu. Io, na ni Kabuleka na kai, e? Io. Na kai. Tiko na kai leka, tiko na kai balavu. Ka, na kai balavu na sivi. O. E vaka me kabu balavu. Okay. Ko na dudumoto. E dudumoto. Kabuleka, kabu balavu. Vakabula tiko yani vei kemudou kece sara na lewe kabu balavu. O tubuna, o tubuna toka sara qo, lewe kabu raba. Kabu raba qori na viu. Da vani, i tu tale ga ko na kai raba, ko na sivi ka matadradra, e? Ia. Ko na ka lelevu, e? Right. Ko na dua tale na mataqali ya, e? Vakanuinui vinaka vei kemuni na wekada ni mai na yakavi nikua. Ei, au rogoca ni na lako tu na ilakolako i na Vualiku ena macawa oqo. Io, Vualiku, vei kemuni kece sara wekada ni dau vata voli mai na Vualiku, na noda vanua, namaki Demesi Kakae. Vata kei iratou na matatimi ni CFL Foundation Charity. Right. Eratou na tiko yani ena nomuni taoni mai Labasa ena siga Vakarauwai sara ga oqo. Labasa. Cawiritaki nikua Vanua Levu, taubale cawiritaki Vanua Levu. Aci. Dua ga na siga. Sa dina. Vakayacori na taubale mai Nausori ki Suva. Sega, qo ratou sega ni taubale. Oi. Ratou na gole ga yani baleta ni yawa. Ratou dabe. Ratou gole ga yani baleta ni ratou lesu tale mai. Io. Ratou gole yani ena vuku ni dua na sasaga yaga sara. Io. Sa qaravi oti ena wasewase loma. Sa qaravi oti ena yasayasa vakara. Dina sara. Qo na charity walk keimami a qarava. Qo na vuku ni kena vakumuni na ilavo. Me ra ni vagolei vei ira na luveda era tauvimate ni cancer. Isa. Eratou sa toki yani qo ena vuku ni gagadre. Right. Mai na Vualiku ni noda vanua me ratou gole yani, me ratou na laki soqona mai. Io. Na nomuni yau, na nomuni ilavo sa ia tu ena vavinavinaka, na nomuni cau. Ke 50 mada ga na sede. Ke 50 mada ga na sede, rogoca, 50 na sede. O lewa sara ga. Ena laki vukea e dua na gone ena vuku ni sau ni mena wainimate. Right. Na nona laki sele vakavuniwai, na veika kece sara na nona qaravi, na nona vuli sara mada ga. Na veika e gadreva tu me na vakataucokotaki kina na nona bula ena vuku ni mate na cancer. Au raica tiko na nona waqavuka koya e vuka mai Sydney, koya e sega ni rawa, mani gole vaqo i Toga. Ni ratou qo ratou na vodo waqavuka. Io. Na gauna sara ga sa na vakarau kele kina i laba, sa na kaukauwa tale tu ga kina na cagi. Dua tale na cagilaba? Io, dua tale na cagilaba. Cava na cagilaba? Malia. Koya na qai cacawiriwiri. Na qai lako ga mo biu tu o Malia, qai laurai vaqo i ra sa balia. Vakanuinui vinaka tiko yani vei keda na weka ni vuvale mai Labasa. Io. Ena nodratou na gole tiko yani na timi ni CFL Foundation Drive. Io. Ena siga Vakarauwai sara ga qo. Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Ia, Ia tomani ka vakarui na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas. Io. Proud sponsors of the Fijian Drua. Right. Ena yakavi ni vakadromu siga nikua, vei kemuni kece sara marama tina. Io. Dou vata voli toka mai ena vuku ni kena vakabutari tu na vakayakavi totoka. Right. Na vuku tale ga ni nodra qaravi tiko na luveda. Dina sara. Ena baleta ni voli iko dodonu ga voli tiko. Io. Wasewase loma, wasewase na yasayasa vakara. Right. Kece era sega tiko ni vuli. Donu. Malemale marama tina, vata kei na tubutubu ruarua. Io. Ratou sa veivasalataki tale mai, veivakadeitaki tiko mai na minisita ni vuli. Right. Ena vuku ni nodra tiko i vale. Io. Mera taleva tiko na nodra lesoni. Donu vakavinaka, donu vakavinaka. Na noa veiqaravi tu na Mahalak Transmission Tours mai Caubati. Levu na itubutubu era gole tiko ena printing shop. Right. Mera lai print mai na nodra ka ni vuli. Right. Vinaka vakalevu. Nodra tiko voli e vale. Vakavinavinaka tiko vei ira na qasenivuli ena kena soli tiko na nodra ka ni vuli na gone. Sega wale ga ni ra tu welewele i vale, tiko tale ga na veika mera na qarava me baleta tiko na nodra siga vica tiko i vale, salamuria tiko ga na cagilaba eda mai donuya tiko. O Cyclone Maila tale ga e tiko mai Solomoni. Io. Ra vakila tiko mai Solomoni kei Papua New Guinea. Dabe tiko ena category va, voleka sara tiko ni lima. Io. Kaya mada kevaka rau. Koya se liu mai, se liu mai. Koya se liu mai vei Vaianu. Oi, okay. Koya e toso malua sara tu mai o koya. Ia, o Vaianu qai O Vaianu mada ga 18 kilometer ena qai sa berabera. Ia, form tiko mada ga ena o Vaianu i Viti. Right. O koya qo se cici makawa tiko mai, se lako tiko ga. Vacava me rau qai sota, e? O. Rau qai gade mai. Ena malumu. Me rau gade mai vei? Era na malumu. Ni rau sota, rau na cagilaba ena malumu. Io. Ena yali vakasauri. Sa dina. Vata rau duidui na force rau dui kauta. Right. Au nanuma de rau na accumulate me rau qai toso mai. Sega. Oi. Sega ni rawa. Right. Rau lako ga rau nunu botoniwai na cagi. Na malumu, ena malumu. Io. Vata duidui na force, duidui na matadrau, e. Right. Ni rau sota ga vaqo rau veiwake, rau tasere. Sega ni rawa ni rau na lako vata. Sega ni rawa. Vakavinavinaka tiko vei keda. Duidui na lako ni matadrau. Io, duidui na lako ni matadrau. E dua e rai ni mawi, e dua e rai ni matau. Na yaloka ni mata ni cagilaba. Yaloka. Vakavinavinaka tiko vei keda ni se gauna tiko ni cagilaba qo, November to April. E yaga meda na qaqarauni tiko kina na vuku ni tukutuku ni draki, da vakarorogo tiko na retio, raica tiko na nodratou page na tabana ni draki mai Nadi, ena vuku wale ga ni nodra maroroi tiko na noda bula, sega wale ga ni o keda, ira tale ga na luveda, na isausau vinaka ni noda vanua ni Bibi tiko kina na noda dau vakavakarau tiko ena veigauna taucoko, e, da raica tiko vica na siga qo, boko vakasauri tiko na livaliva. Right. Dua na ka mada ga, au mada ga vakataki au, vakavulici au sara ga. Io. Meu sa na vakarau volia. Io. Na neitou sola. Oi, nanuma da caka loma ni vale dua na lovo. Lovo me waqa na botoni. Au sa raici koya tiko na siga sa volavola tiko mai na noda tou chat, e. Ni vaka me mosi tiko vua ni boko tiko na livaliva. Sega, e baleta ni se bera na vakayakavi. Oi, okay. Ko gone me da cakacakataki keda, e qai vaya ni da sega ni kila tu ni na boko. Vica na kaloko dou vakayakavi? Keitou dau vakayakavi oti ga na lotu. Alright. Sa matata tu vakasigalevu na gauna e dau yaco kina na cagilaba. Right. Io, sega, sega. Rua na ka qo era rau na leqa, dua na wai. Io, dina sara. Dina taucoko, dina. E au dua na ka vakavulici au kina, meu sa na vakatavalea meu lai volia dua neitou sola. Na cava iko dau cakava tiko na gauna ni cagilaba? A cava tale e caka? Ni se ni kauwaitaka tiko kina na livaliva kei na wai. Nona biuta mo koya vua na noda tou chat group na boko ni livaliva qai vakalomaivititaki koya na mataqali Marika. E, ni tukuna na mataqali Marika ni vinaka me dau boko balavu, e. Right. Ni baleta ni vakayakavi, ni dau vakayakavi na vica i marama. Keitou dau vakayakavi sara tu ga na time sara ga boko mai kina livaliva, e, veimama ni ono. Oh, okay. Ono na gauna ni lotu. Veimama ni ono keitou sa dau oti ga na lotu, keitou sa dau vakayakavi sara. Oi, vaya ko tiri tu mai. Ko tiri tu mai na lewe ni vale. Mo dau mai vakayakavi vaqo Sukuna Park. Koa! Kece qori e boko. E dina sara. Kece qori e boko. Qaqarauni tiko kina. E rua na ka ya, me vakatukuni tiko tamai yavu. Livaliva vata kei na wai. Yaga me da na namaka tiko. Ni yaco na leqa tubukoso, e rau na vakaleqai o rau. Kena ibalebale, me da vakai ira mai valagi. Kila ra dau tu na nodra matadra vei loma ni vale. Ke iko rawa ni cakava e vana mudumudu. Sega ni caka tamadra levu na. A rau tira ga na gone ni valagi. Io. A rau tira gone mai vale, matadra vukoci. Tokere sa tabu. Kemudou rawa ni cakava mana tabarua ira, mana nomudou bareki mai na sese. Na sova, cakava i cake. Tabarua i cake. E, kidacala sa boi corocoro mai. E cava, ko na pusi ko a leva kuro mai kala tu. Sega ya, au qiri yani. Mai. Dua kacivi, kaila voko ko e kacivi. Ko caka tu na cagilaba qo mai vale. Caka tu na cagilaba. Au rai ni vaqo. Vesu tu na qavokavoka vamasu tu. Io. Ratou kitaka tu na tobo moko. Oi! Io. Toto ni vaqo, lako tu na cagilaba. Ko sara ga ko tukuna tiko. Io, io. Moko ya, kevaka me tiko na buka e loma ni vale. Moko ya, i vana buka. Dredre Ga Mo Cegu, ni qai lesuvi kemuni tale mai kei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni veiqaravi nikua, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na sema tu mai ena veiyasai vuravura tale eso, vei kemudou na cauravou mai na koro tu sa yaco mai. So se tiko yani mai Blenheim. Na gauna cava? Macawa sa oti. O, totoka. Na vuku ni veiqaravi ena veiapolo, ena veiloga ni grapes. Right. Sa vagolea na vakanuinui vinaka. Vei kemuni na sema tu mai ena vuku ni porokaramu na NEC, ni gole tu yani Australia, Niusiladi. Sa vagolea na vakanuinui vinaka. Da vakavinavinaka tale vei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ena vuku ni nona veitokoni. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei kemuni na marama tina, vinaka vakalevu na veiqaravi vinaka. Right. Vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu vei kemuni na marama, turaga, qasenivuli. Vinaka. Na nodra tokoni tiko na luveda. Vakabibi vei kemuni na veikomiti duidui. Right. Ena veivanua ni veiqaravi. So vei keda sa via wawale toka na cakacaka na gauna oqo, e? Dina sara. Ni vaka e matau tale na davo tu mai vale. Ni sa nikua tekivutaki tale na cakacaka vei keda na veivale ni volavola. E, da vakavinavinaka. So mada ga vei keda qo, da vucesa tu, e, da gole tu ga mai cakacaka. Na cava sa vakavuna kina me da sa matau tu na davo tu i vale? Io, baleta ni sa matau na tu ga na draki qo me da tu vakadua tu i vale. E, dina sara, dina sara. Ia, vei kemuni kece sara na cakacaka vakamatanitu, cakacaka na veivale ni volavola. Sega, au veitataunaki ga, e. Na tu ga mo na livaliva na levu ni tabagone. Right. Tabaqo kedatou na ka kacivi tiko na nodra bula, e. Dina sara. Dua na ka qo dodonu me da dau vakamatautaki keda kina, me da dau vakaukauwa yago. Right. E, vakaukauwa yago, da kania na kakana veiganiti, vata kei na noda cakacaka, baleta ni vuqa na gauna da cakacaka tu ena office, right, e. Se tu mada ga qo, vica ga mada, keitou mada ga qo, e, tu ga qo, vale ga na sere, rubuta na qo, dua na mata stanza. Dua na mata stanza, mada ga qo, loma ni studio. Oi! Vakaukauwa yago, vakaukauwa yago. Sa rauta me ra kaca kece ga na dabedabe. O Ben Ravulo. Sega, o ra marama tau, ni soli vakasala toka, e, ni. Bula, e, a Ciku Ben Ravulo. Right. Tiko mai na wini. Io. E, bai, soli vakasala toka. Ia, na raici marama tau ni soli vakasala, au nanumi koya ni totoka ni dau soli vakasala. Keirau lesu mai na gunu tiki nikua. Lesu mai na gunu tiki, keirau cabe mai Baba. Cabe mai Baba, taciqu. Tamada levu. Io. Uvu buka mai marama qori. Oi. Sa dina. Ni o buka o tacimu, o taci, na ivakasala cava o solia vua? Au solia vei koya dua na ivakasala, au solia vei koya, taci. De lakolako me coba so na isulu, me sulu lelevu. Me qai lako tu, me kurunibi. Me veivuke, baleta ni da tara ga na isulu, da kana lokataka na daicegu, e? Io. Na cava drau vonisitaka mataka lailai? O koya. Gone tiko i bani ga. Io. Bata? Io. E vakabata. A bani ga, ena tiko na bata. Donu, me da na vakaukauwa yago marama tau, ni da sa kania tiko na mataka lailai. Ia, gona na vuna noqu soli vakasala kina. Io. Right. Baleta ni au tale ga, e? Io. Sa dodonu me da na vakaukauwa yago tiko. Right, right. Me da kania tiko na kakana na veiganiti. Gauna cava e gauna vinaka dodonu ni vakaukauwa yago? Qo. Yakavi. Ia. Yakavi. Yakavi se mataka lailai sara. Baleta o yau, mataka lailai. Au na sega ni rawa ni, yau, mataka yau. Sega ni rawa ni oti na vakayakavi. Oi. Sa bera ni vakayakavi. Oi, right. Oti na vakayakavi mo lua. Ia, dina sara, da vakaukauwa yago. Io. Baleta na tiko bulabula, e ka bibi tiko vei keda. Io, na ka bibi. E ka da sega ni tara tiko vakabibi, e? Io. Na mate sa ka ni veigauna ga, na veitauvi mate e rawa sara ga ni tauvi mate sureti. Donu vakavinaka. Se da gone sara, da lako yani valenibula, so sa musu na yavada. Dina sara, dina sara. Totoka me da vakasamataka vakabibi. Totoka na nomu buli. Tu mada ga vaqo, e? Tu mada ga vaqo na iloilo, rau bilaka tu dua na mata karate. Io. Taudua, e? Karate mata na iloilo. Mo rau sara vei iko. Karate mata na iloilo, au vakamuri iko. Io. Karate, sa rau, warm up, warm down. Levu na nomu sara lelo. Sega, kadru me na veivuke, na veivuke. Right, na veivuke. Right, mai. Qo, qo, rau tu vaqo, lave na yavamu. Exercise na so dua na ka matani. Cici, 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 cici tu vaqo. Kila na ona ko na mataqali misini ko na kan tereni ko tu ga vaqo cici. Io. A rauta me mamada me aerobics toka o koya, e? Aerobics, kakua ni vakaweleweleta tu na misini. Tau sa dau draiva tiko, nanuma tiko mo dau cici. Cici cake, cici sobu. Veisautaka na dabedabe, biuta i liu, biuta i muri. Rua taya, tereni. Au raica tiko na vakasala sara tiko, vakasala vinaka. Io. E, au raica na, au raica vakasokumuna rawa na nona itukutuku. Ni dau vakayagataka o koya na iloilo lelevu. Ka dina. E, ni exercise kina. Sa rauta me fit vinaka tiko na yagona. Raica ga qo. Raica ga qo. Sa rauta me dau suka vaqo na cakacaka vale. Io. Ai, tavi tu mai vale. Au nanuma ni lai karate tiko mada ni liu. Karate, rau tiko vaqo, rau vale. Oi, matau. Na bibi ni ka vakakoya. Dina sara, dina sara. Sa ni keda na dau tu vaqo, da veidredrevakitaka tiko. Io. E, na vakila ni o na fiti ni taucoko na ituvaki ni yago, mo na vakila ni na taucoko tale ga era roke na veiqaravi. Donu. Na raica na yabaki ni bula, o kei ira mada na noda qase liu, e? Ena sega kina talaleka. O io talaleka, o iko tu sega. Ni o sa vakila mai na nomu uto, ni sa pamupamu tiko, sa vakila ni sa select mai. Exercise cava o na cakava? O kana vuanikau vakalevu. Io. Sa vaka me sa berabera sara ga na pamu. Koya sa qai dina kina na vuanikau cecere. Na cava? Vakaturaga. Na cava? Apalutu. Sa na mai cava kina na Dredre Ga Mo Cegu. Ni tukuna vaya, qo na iwali ni leqa. Io, dina, dina. Donu vinaka, au sa kerei iko tubuna. Mo bitia ga e dua vei ira. Au bulabula vinaka. Kila vei Marika. Era toso tale mai na nomu bula. Marika na toso bula. Sa na mai cava tale kina na Dredre Ga Mo Cegu. Sa vinaka. A da mai walitaka tu na noda bula na ka bibi. Dua ga na bula. Dua ga na Mika, dua ga na Elenoa, dua ga na Sitiveni, dua ga na Demesi. Maroroi na nomu bula. Baleta ni ka taleitaki na nomu bula ena dela ni vuravura ni veivakarautaki oqo. Cava na Dredre Ga Mo Cegu, namaki tu tale ena yakavi ni mataka. Vinaka vakalevu sara Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. E, o Mika Galo. Elena Domoni.